Akka, akka i d-nnan, akka ara nini. Azul fell-awen. Ya ddunit m leɣrur, ibuṣa win kem-yuɣen. Ḥemmleḍ ad tcebbḥeḍ leɛrur, i tɣelṭeḍ deg yirgazen. Yelha ccɣel-agi. Ad tesweɣ yiwen pixu. Xaṭer Lwennas iwɛer, Lwennas iwɛer, Lwennas iwɛer mliḥ. Mačči leɣna kan, iwɛer, Lwennas iwɛer. D asdegdeg. Ma ruḥeɣ ur d-brineɣ ara, yurkat ay ḥabiben. Ma ruḥeɣ ur d-brineɣ ara, yurkat ay ḥabiben. Ṭan ur yezgil tama, d ifadden kkawen ad ttɣaren. Ur Rebbi tmara, lɣerḍ-is i d-iteqqen. D ayen ǧǧiɣ akka gma n tasa, teẓriḍ d acu d-yessewlen. Aṭṭan mačči d amaynut, ar ɣur-i i d-yennulfa. Xef-iw teɣrem-it tagut, yewwet-it lḥif d iḍerfan. Wwet-iyi di tewwurt, semḥet-iyi ay imawlan. Ɣas ḍummet-ten s yimxan. Akka, yelha ccɣel-agi quand même. Dda Lwennas ad t-yeɛfu Rebbi. Dda Lwennas amkan-is di ṛṛeḥma, iɣsan-is di talwit, aḥuddu aḥunu fell-awen, axxam iqewqawen. Anda akka tellam akk acḥal ayagi, ur ken-ttwaliɣ ara. Ih, qqaren ur txeddmeḍ ara les lives, ur txeddmeḍ ara les lives. Aqa xeddmeɣ kul ass les lives, ur ken-ttwaliɣ ara. Nɛeddi n Ṛebbi-nwen a sidi. Aw! Acu s-d-tenniḍ? Nɛeddi n Ṛebbi-nwen. Maɛlic, ddin n Ṛebbi-nwen. Ddin n Ṛebbi, ddin n Ṛebbi-nwen. Yebber. Acu? Acu yellan di? Axxam iqewqaw. Awal, ak ttagadeɣ a Ḥmed Aberkan, tineggura-agi. Ayɣer? Tuɣal-d lwali. Ṣaliḥin. Arǧu, arǧu, arǧu. Nekkini ur lliɣ d ṣṣaliḥin, ur lliɣ d inselmin, ur lliɣ d lmeketfin. Jamais! Nekkini d aqbayli aḥurri. Heddreɣ s teqbaylit. Comme teẓram azekka, gma-tneɣ Aksil Belɛebbas ad iɛeddi en justice le 2, azekka, le 2 octobre. J'espère que ad d-truḥem akk, ad d-truḥem. Allez, curieux, ruḥet-d. A wid iḥemmlen Aksil, ruḥet-d. A wid iḥemmlen Mak, ruḥet-d. A wid qui n'ont rien à voir avec ni le Mak ni taqbaylit, ruḥet-d. Ad teččarem ciṭuḥ le tribunal n Tizi Uzzu di Fransa. Le tribunal n Tizi Uzzu di Fransa. Acu teqqareḍ akka, Ḥmed Aberkan? Le tribunal n Fransa i Tizi... Non! Tɣelḍeḍ, tɣelḍeḍ. Ruḥet-d akked Leqbayel azekka, ad teččarem tribunal n Tizi Uzzu di Fransa. Non, ɛawed-as-d, ɛawed. Ad teččarem tribunal n Fransa di Tizi Uzzu. Mais tu es fou! Amek akka je suis fou? Yella wasgi. Non. Ixerbeḍ-iyi leɛqel-iw, neɣ amek? Bon, ad s-d-ɛawdeɣ. Ad-d-ɛawdeɣ. Ruḥet-d akk azekka le 2, ad teččarem le tribunal n 99 di Tizi Uzzu. Amek? 99. Eh, département 99. Nekkni axi département 99. Département 99. Eh, bien sûr, nekkni aql-i 45. Mais nekkni 99. Tebɣa ad s-d-rewceḍ neɣ? Arǧu, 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 ad nuɣal ɣer-s. Ruḥet-d azekka, ad s-d-ɛawdeɣ, a sidi. Ruḥet-d azekka, ad tḥeḍrem la justice di la wilaya 15 di 99. Ah! La tt-id-tufiḍ. Aḥeqq ma tt-id-tufiḍ. Diɣ ma yella yiwen 06, ruḥet-d azekka, ad tḥeḍrem. Ad tḥeḍrem i tribunal 06 i 99. Et après, smeḥt-iyi, smeḥt-iyi, ad s-d-ɛawdeɣ, ad s-d-ɛawdeɣ. Allah, ay terwim akk. Acu i tura ddin Ṛebbi nekkini? D aqbayli, d aɛrab, d aṛumi, d acu, d acu yakk? Ha? Je suis un Algérien. Algérien, qui d acu i Algérien? Algérien, 16. Non, Algérien, d acu i? 16. Non, 16, c'est Alger. Terwiḍ s akk. Xeṣṣaṛ akk di-sent akk. Ma ẓriɣ akk amek ad d-bduɣ ayen tagi akk. Arǧu tura, arǧu, arǧu. Isem-ik? Aḥmed. Aḥmedu. Anda tettɛiceḍ? Di Fransa. Anda d-tekkreḍ? Di Tizi Wezzu. Bon, Aḥmadu, Aḥmadu tekkreḍ di Tizi Wezzu. Ih, la trompi, trompin. Isem-ik Aḥmadu, tekkreḍ di Tizi Wezzu. Tizi Wezzu-agi anda? I la Grande Kabylie. I la Kabylie. Aḥmadu, Aḥmadu yekker-d i Tizi Wezzu, i la Grande. Ayen, ad d-mmektaɣ sida. Ur ɛad mmektaɣ Lkubit, Aḥmadu, i Tizi Wezzu. اللغة العربية. Aḥmadu di Tizi Wezzu. Aḥmadu di Tizi Wezzu, yekker-d Aḥmadu di Tizi Wezzu. Bon, atan a sidi. Tizi Wezzu yekker-d Aḥmadu-agi. Aba yekker-d, d nekkini, nɛeddin n baba-k. Nekkini isem-iw Aḥmadu. Kkreɣ-d di Tizi Wezzu. Kkreɣ-d di Tizi Wezzu. Xaṭi, mačči l'Arabie Saoudite. Aḥeqq Rebbi, tesɛerqem akk. I tura anda tettɛiceḍ? Di Fransa. Anda tluleḍ? 99. 58 i luleɣ nekkini, lliɣ nationalité française. Nekkini lliɣ nationalité française. En 58 mazal Iṛumyen dinna. Isem-iw Aḥmadu. Aḥmadu. Hey, Aḥmadu. Aḥmadu. Aḥmadu, 58, nationalité française, et Lezzayer, Tizi Wezzu, anda tekka Tizi Wezzu? I l'Afrique du Nord. L'Afrique du Nord, isem-ik Aḥmadu. Aḥmadu. Aḥmadu, imir-nni Aḥmadu. Aḥmadu i qqaren nekkini. Aḥmadu. La ilaha illallah Muḥemmed Rasul. Amek? La ilaha illallah Muḥemmed Rasul. Ashhadu an la ilaha illallah Aḥmadu Rasulullah. D nekkini, d nekk. Nekk Aḥmadu Rasulullah. سبحان الله العظيم. تحية لله، زكية لله. ذهب محمد إلى المدرسة. أبي فوق الشجرة. Di, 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 أمي في البستان، ar tura ur tṣubb ara. Di, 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 ذهب أبي للسوق، والله ma yuɣal-d ar tura. Pourtant yewweḍ llaḥ. Aql-aɣ nemmut i laẓ. Da, da, da. Amek ara nexdem tura? Ḥeqq Rebbi ma ẓriɣ. Safi, kullec faux. Kullec faux. Kullec faux. Lmux-iw yerwi. Leɛqel-iw iḍac. Tikli tekfa. Axxam iqewqawen. D ṣṣeḥ, d axxam iqewqawen. Baca ihwa-yi. Aha, ah. Taḥya Lezzayer, Imaziɣen, one, two, three, viva l'Algérie, taḥya JSK, JSK, Mouloudia, ta, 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 Boulaza, Polisario, Palestine, din Rebbi Muḥemmed, اللغة العربية, Imaziɣen, taḥya Leqbayliya, le MAK, le MAK, ta, din Rebbi. Ya Rebbi. Vive la France! Vive la France! Je suis en France! Ḥemmlen-iyi, fkan-iyi-d kullec. Ay Aqbayli! Anta, anta tin? Anta akka tin? Mira Meknac. Acu txeddem? Wwin-tt iǧadarmiyen. Aw! Wwin-tt iǧadarmiyen. I wihin? Wihin, wihin a JSK, yesqan wihin. Crif Mellal. Acu ixeddem dihin? Wwin-tt iǧadarmiyen. I teqcict-inna? Wafya. Acu txeddem? Terwel ar lexla. Ayɣer? Iǧadarmiyen i tt-yettnadin. Taqcict! Taqcict, ih. I yergazen, Ḥmed Aberkan anda yella? Yerwel ar Fransa. Anwa i tt-iḥudden? Wid yellan dinna, ttxezzaren kan Ḥmed Aberkan yerwel ar Fransa. I nutni, ur zmiren ara ad d-neṭqen. Acu ad xedmeɣ a Wafiya, nekk aql-i di Fransa. Ur zmireɣ ad xedmeɣ rien du tout. Teffeɣ-d. Anta? Kamira-nni, tin akken wwin lḥebs. Teffeɣ-d! Kamira, taḥya, Kamira! Ddin Ṛebbi, tfaqem waḥed. Asmi tt-wwin ur d-nniḍ ara taḥya tura, truḥ-d ar dagi ad d-tuqmeḍ. Qerḥ-iyi uqerruy-iw. Ula d aqerruy-iw ẓriɣ acu yellan daxel. Ma ẓriɣ. S leɛqel-ik a Ḥmed Aberkan. Ayɣer? Ur ẓriɣ acu yellan daxel-agi. Meyyzeɣ, ttxemmimeɣ. Acu tesɛiḍ keččini d amutur n la R4? Qqareɣ, amek d amutur n la R4? Ah, d amutur n la R4 i yellan dinna. Ileḥḥu s lmaẓuṭ. Wi d lmaẓuṭ-agi? Lezzayer. S lmaẓuṭ i tleḥḥu la R4. L'essence, Lezzayer. Ibitas n Fransa. Axemmem, l'Égypte. Uglan. Ad akunkas ur awin, ad ak-isin alwam. Kabil. Aɛebbuḍ, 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 aɛebbuḍ. Awi-d rnu-d ad ččeɣ. Ur qerreḥ ara uqerruy-ik tura, ad ttuɣ aqerruy-iw mi ara s-ččeɣ, en tant que Kabyle. Awi-d, awi-d, awi-d abiṣar, awi-d lesfenǧ, awi-d lexfaf, awi-d lmeqruṭ, awi-d aḥeddur, lemsemmen. Awa, waqila kečč truḥeḍ deg-sent awen. Xaṭi, ruḥeɣ deg-sent. Ddiɣ deg-sent, mazal ur ruḥeɣ ara. Aql-i ddiɣ, mi mazal ur ruḥeɣ ara weḥd-i. Asma ruḥeɣ weḥd-i, din ad d-tiniḍ. Maɛlic. Maɛlic. Maɛlic, maɛlic. Maɛlic. Aḥeqq Rebbi ar d-mmektaɣ yiwet, ih. Lameɛna, anef-as kan ar ass nniḍen. Tanemmirt a ḥedd aḥunu fell-awen. Lfahem yefhem. Aqerqur ad iwhem. Mačči d aɣyul ara iwehmen, aɣyul jamais iwhem. D aqerqur kan i yettwehhamen. Qal axir ay aqbu.